poika, niin... Orsa frihtyy raa. Alta ensin on. Hentu helvítis boltanum. Ég vil enga aumingja í mitt lið. Já, ég er stefna að voru í æfingamótum. Kína í 18 mánuði. Það er mikið lefniður í þessu lið. En, já. Já, sæll. Skil ég skott þetta rúfið? Það var ágætt að ég sá þetta. Ég var nú að sigga á andra hérna og... Ég kom búið einn.